بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан арендаялъе жо кьеялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана къимат жиндир бугеб жо абураб жоялдаса гъоркьа бахъанин абун, къимат жиндие гьечӀеб жо арендалъе кьей, цинги бегьуларин абун арендалъе ккозе вичарухъан гӀицӀго цо рагӀи абизе яги дагьал рагӀаби абизе. Гъол дагьал рагӀаби яги цо рагӀи жиб бугонанигицин бичана, босана абулеб рагӀи. Гъодинан цо рагӀи яги дагьал рагӀаби абизе ижаралъе чи ккозе бегьунгутӀиялъе гӀоло, гьеб бегьунгутӀи хасханин абун арендалъе чи ккойи, вичарухъан ккойи, жиндир къимат цо куцалда чӀун бугеб тавар бичизе, цо яги дагьал рагӀаби абизе чедалда рехьун, гьеб чед бичизе, цо кӀиго рагӀи абизе арендаялъе чи ккозе бегьуларин абун. Амма лагъасда рехьараб бичизе яги ретӀелалда рехьараб бичизе, гъодинан цо рагӀи абун яги дагьал рагӀаби абиялдалъун жиндир цена батӀа-батӀаяб букӀунеб жо, гьеб бичун босулел чагӀи батӀи-батӀиял рукӀиналдалъун, гьеб бичи, ай жиндир цена батӀа-батӀаяб букӀунеб жо бичи, хасхьулин абун, вичарухъанасда цӀикӀкӀараб пайда букӀиналдалъун, вичарухъанасда бараб букӀунин абун, гьединан жиндир багьа батӀа-батӀаяб букӀунеб, бичун босулел чагӀи батӀа-батӀаял рукӀиналдалъун, гьединаб жо бичизе, додинан цо рагӀи абизе яги дагьал рагӀаби абизе вичарухъан ккозе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица хӀукму кьунин абун, дибирас ужра, мухь босизе хӀарамаб бугин абун, гӀицӀго жинца ижаб махьиялдалъун, ай яс росасда кьола вугев валиясда, дица дир яс росасда кьуна абураб рагӀи махьиялдалъун, гьелъухъ ужра, мухь босизе дибирасе хӀарамаб бугин абун, щегорехи гъоб махьиялдалъун гъосие щибниги захӀмалъи букӀунгутӀиялъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وسبقه العلامة عمر الفتى بالإفتاء بالجواز إن لم يكن ولي المرأة. Дов Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядидасаги цеве кканила, жинда гӀемер жо лъалев ГӀумарул Фата абулев гӀалимчи, жинца хӀукму кьеялдалъун, бегьулин абун, дов дибирасе жинца мухь босизе, жинца гъоб росасе дица дир пулана яс кьунин абураб рагӀи махьиялдалъун, гъов дибир жив гъой росасе кьола йигей чӀужугӀаданалъул вали, ай жаваб кьезе кколев чи дибир ватичӀонани. Дун дибир вугонани, дун гъой росасе кьола йигей гъой ясалъул вали гьечӀонани дун, дие бегьулин абунила, ГӀумарул Фата абулев гӀалимчияс хӀукму кьунила бегьулин абун, дица гъоб махьаралъухъ мухь босизе, дун гъой ясалъул вали гьечӀонанани. فقال: إذا لقن الولي والزوج صيغة النكاح فله أن يأخذ ما اتفقا عليه بالرضا وإن كثر. Цинги дов ГӀумарул Фата абулев гӀалимчияс абунила, гъов дибирас гъой ясалъул валиясда махьараб мехалъ, гъой яс жинца ячунев вугев росасдаги махьараб мехалъ дибирас, гъоб чӀужу ячиналъул абулеб рагӀи, ай валиясде махьанани гъов дибирас, гъой ясалъул валилъун жив кколарев, дица дир пулана яс росасе кьунайин абун. Росасдаги малъулеб буго дица дур пуланай яс къабул гьавунин абун гьей ячин. Гьединаб рагӀи малъараб мехалъ, абулеб буго дов ГӀумарул Фата абулев гӀалимчияс, дибирасе бегьулин абун, жинца гъов росги, гъо ясалъул валиги тӀад рекъараб жо, жал кӀиялго разилъиялдалъун гьеб босизе дибирасе бегьулила, кигӀан гьеб гъов росги, гъо ясалъул валиги тӀад рекъараб жо гъоз кьола бугеб, гьеб кигӀан гӀемераб бугонанигицин, гъов дибирасе бегьулела жинца гъоб чӀужуячиналъул рагӀаби малъиялдалъун, гъов ясалъул валиясдаги росасдаги гъов кӀиялго тӀад рекъараб мухь босе бегьулин абун. وإن لم يكن لها ولي غيره فليس له أخذ شيء على إيجاب النكاح لوجوبه عليه حينئذ، انتهى. Гьанже гъой росасе кьола йигей чӀужугӀаданалъе гьав дибир горонани, вали гьечӀонани жаваб кьезе кколев. Гьебмехалъ гъов дибирасе бегьуларила щибниги жо жинца босизе, жинца гъой росасе кьолаго абулеб рагӀи малъанин абун, дица гьай дир валилъи гьабулей чӀужугӀадан дуе росасе кьуна абун гъодинаб малъиялдалъун гъосие бегьуларила дибирасе жинца щибниги мухь босизе, щегорехи гъов горонани, гъо ясалъул вали гьечӀонани, гъосда гъоб абизе тӀадаб букӀиналъе гӀолойила. Гьеб ГӀумарул Фата абулев гӀалимчияс хӀукму кьураб жо лъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وفيه نظر لما تقرر آنفا. Гьелъулъила, ай дов ГӀумарул Фата абулев гӀалимчияс хӀукму кьураб жоялъулъ, гъо ясалъул вали гьечӀонани гъов дибир, гъосие бегьулин абун жинца чӀужуячиналъул рагӀаби малъанахъа долъухъ мухь босизе бегьулин абун хӀукму кьураб жоялъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугела, нехеца дагьаб цебе чӀезабураб жоялъе гӀолойин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, щегорехи, гъоб чӀужуячиналъул рагӀаби малъиялдалъун гъосие щибниги захӀмалъи букӀунареб букӀиналъе гӀоло. Дов ГӀумарул Фата абулев гӀалимчияс кьураб хӀукму бегьулин абун дибирасе жив гъо ясалъул вали гьечӀонани, чӀужуячиналъул рагӀаби малъиялдалъун мухь босизе, гьелъулъ гӀалимзабазул бахӀс бугела бегьулищ бегьуларищин абун. ولا استئجار دراهم ودنانير غير المعراة للتزيين، لأن منفعة نحو التزيين بها لا تقابل بمال. Гьединго бегьуларила меседил монетабиги, гьединго сереброялъул монетабиги арендаялъе росизе бегьуларила, кӀичӀ жодода гьабичӀел меседил монетабиги, сереброялъул монетабиги арендаялъе росизе бегьуларила, гъоздалъун берцинлъи гьабизе букӀине. Дица мисалалъе босун, росулел ругонанани меседил монетаби яги сереброялъул монетаби арендаялъе, берцинлъи гьабизе букӀине гъоздалъун. Амма жодода кӀичӀ гьабичӀел, ай украшение хӀисабалда разе абун кӀичӀ гьабичӀел гъодинал меседил монетабиги, сереброялъул монетабиги арендаялъе росизе бегьуларила, гъоздалъун берцинлъи гьабизе букӀине. Щегорехи, гъол кӀичӀ гьабичӀел меседил монетабиги, сереброялъул монетабиги гъоздалъун берцинлъи гьабиялда рехьаралдалъун пайда босейила, боцӀи данде битӀун кьоларила гьелъухъ, ай жиндир къимат гьечӀеб жо бугила, ай жиндалъун берцинлъи гьабизе букӀиналдалъун пайда боси, гъол сереброялъул монетабаздалъунги, гъол меседил монетабаздалъунги гьеб бугила жодое къимат гьечӀеб жо. Ай, кӀичӀ жодода гьабичӀел сереброялъул монетабиги, гьединго меседил монетабиги, жодор къимат гьечӀеб жо букӀунила гъодинан берцинлъиялда рехьаралдалъун, пайда босиялдалъун. Гьединан къимат букӀунарила. وأما المعراة فيصح استئجارها على ما بحثه الأذرعي لأنها حينئذ حلي واستئجار الحلي صحيح قطعا. Амма гъол меседил манетаби яги сереброялъул манетаби жал ругонани жодода кӀичӀ абурал, украшение хӀисабалда рурал ругонани кӀичӀ абун, цинги гьел арендаялъе росизе бегьулела кӀичӀ жодода гьабурал манетаби сереброялъул рукӀа яги меседалъул рукӀа, АзрагӀи абулев гӀалимчияс бахӀс гьабураб жоялда бан, кӀичӀ жодода гьабурал меседил манетаби рукӀа, сереброялъул манетаби рукӀа, гьел арендаялъе росизе бегьулела. Щайилан абунани, гъол сереброялъул манетаби яги меседил манетаби гъодинан кӀичӀ абун ругел мехалъ, гьеб мехалъ гьел кколела украшенияби. Украшенияби арендалъе хӀалтӀизаризе роси, гьеб бегьулеб жо бугела чӀванкъотӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Украшенияби чӀванкъотӀун арендалъе росизе бегьараб мехалъ, украшенияби хӀисабалда кӀичӀ абун ругел сереброялъул манетаби рукӀа, меседил манетаби рукӀа, гьел арендалъе росизе бегьулела. وبمعلومة استئجار المجهول فأجرتك إحدى دارين باطل. Нехеца абун букӀана, арендалъе кьолеб жиндир пайда бугеб жо, жиндир къимат бугебги, гьединго жиб черхалъул рахъалъанги, къадаралъул рахъалъанги, сифаталъул рахъалъанги лъалеб букӀине кколин абун. Гьанже гьеб лъалеб букӀине кколин абураб жолдаса гъоркьа бахъанила арендалъе кьейи лъалареб жо. Цинги ила, дица духъе арендалъе кьуна хӀалтӀизабизе дир рукъалъул цоябин абулеб буго, кинабгӀали баянги абичӀого. Гьеб мехалъ гьеб батӀулаб бугила, кинабгӀали лъалеб гьечӀила гъоб кӀиябго рукъалъул кинаб. Гьелъие гӀоло лъалареб букӀиналъе гӀоло арендалъе кьейи гьединаб лъалареб жо батӀулаб букӀунила. وبواقعة للمكتري ما يقع نفعها للأجير. Гьанже нехеца абун букӀана, гъоб пайдаги жиб кколеб букӀине кколин абун арендалъе кьолеб жоялъул, гъо арендалъе босарав чияс, арендалъе босарав чиясе арендалъе кьураб жоялъул пайда кколеб, щолеб букӀине кколин абун. Гьанже гьеб пайда арендалъе босарав чиясе щолеб, кколеб букӀине кколеб абураб жолдаса гъоркьа бахъанила гъолъул пайда арендалъе кьураб жоялъул, арендалъе кьурав чиясе бугонани. Дица кьолеб буго арендалъе жо диего пайда букӀунеб. Гьединаб жо арендалъе кьезе бегьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалараб жоялда гӀамал гьабизе, гьелда рекъон нехь хьвадизеги, Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.